bwira mugenzi wawe ukwegereye umurebe mu maso umubwire ngo leo njo leo. Turanezerewe uyu munsi wa none kuko tugeze imbere y'amaso y'Imana. Uyu ni wa munsi twategereje, uyu ni wa munsi twasengeye Imana. Twiyegereje abantu bose bo mu ishengero rya Vision de Jésus Christ. Imana ibahereze umugisha. Warakoze Emmanuel, integuro yawe nziza. Warakoze Emmanuel, integuro yawe nziza. Warakoze Emmanuel, integuro yawe nziza. Tangazo la mbingu asifiwe. Badufashe mikrofone kugira ngo ibintu bibandanye bigenda neza. Haleluya. Nyakubahwa Mwami Imana, nyakubahwa se Umwami wacu Yesu, nyakubahwa gitare kitanyeganyezwa, nyakubahwa byizigiro by'abakwamamaza, nyakubahwa mugabane mwiza, nyakubahwa se Umwami wacu Yesu Kristo, nyakubahwa muremyi w'ijuru n'isi, nyakubahwa mutunzi w'imbabazi, nyakubahwa mwami w'amahoro, nyakubahwa Jehova, nyakubahwa ndiho, uriho, uramyeho, uzamuho, uriwe, muhiruka, mutekereza, muzerana, uri mwiza. Uri mwiza! Uri mwiza Yesu! Uri mwiza ugira neza! Uri mwiza mutabazi! Abantu bose barakugana! Ibi byose bizakurekuna! Nawe usa nawe kandi nawe ubanye nawe! Tugiye gusabira kandi niyo twese gakomera! Nta jambo ryavuzwe nawe hakurya! Uri mwiza! Uri mwiza! Tugushimiye tukurushye, tuguhaye icyubahiro kuko uragikwiriye mu izina rya Yesu, amen. Mufashe dukomere Imana yacu amashyi. Bwana Yesu asifiwe. Baramukije mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Banyakubahwa abakozi b'Imana, waheshimiwa watumishi wa Mungu, banyakubahwa bashyitsi bahire, waheshimiwa wageni wetu, banyakubahwa baririmbyi dusangiye igikorwa, waheshimiwa waimbaji ambao tunashirikiana, banyakubahwa baririmbyi b'abatumire, waheshimiwa waimbaji tulioalika, munyemerere dukomere Imana yacu amashyi. nikubalie tutamie mikono makofi. Twamukanya na mukanyo yacu tuvuga ngo itara ry'umuririmbyi twishure ngo ryabe ryaka. Tusalimiane kwa ile Itara ry'umuririmbyi, itara ry'umuririmbyi, itara ry'umuririmbyi. Turashimira Imana kuko twabandanije kuronka abashitsi
abashitsi. Tuendelea kupokea wageni. Ariko reka dusabe Pastor Jonas ahantu yo bari. Acha tumuombe Pastor Jonas mahali alipo. Aze igere twarose abashitsi bavuga ururimi rutari uko tuvuga ariko twese turabajyajura. Tumepokea wageni wasioongea lugha tunayoongea. Rero reka abegere acha wakaribie kugira ngo ashobore kubasobanurira bamenye ibyo turimo, ili awatafsirie wajue kinachoendelea. Bibaye byiza ati yabo hanyuma umwana cyahindura ibanza byo babyiza. Ikiwezekana achukue nafasi ya yule mtoto ili akae katikati yao. Asante. Ndabuza homera. Numva umutima wanje wuzuye amashimwe n'umunezero. Kuko indoto ziriko zirashika. Haleluya. Hari gushobora kugira indoto abantu bakakwita karosi. Ariko nta jambo ry'ubuzima muri he. Lakini hakuna neno lililozungumzwa na Mungu. Ni abari data yabivuze bizoshika. Reka dutangure kubabwira icyadukoranije hano hanyuma tuce tubandanya twakirana. Oye. Reka dutangure twakirana. Haleluya. Ndizera neza yuko umwungere yatwakiriye abashitsi. Ndizera neza yuko umwungere yamaze kutwakirira abashitsi babubahwa bari muri kino kibanza. Ariko reka tubandanye twakire n'abandi bashitsi mumenye abateguye kino gikorwa cy'itara ry'umuririmbyi mu Burundi. Abo tugiye gutangurira ku bashitsi bateguye ku basangwa bateguye kino gikorwa. Kino gikorwa ni gikorwa cyadufashe igihe kinini tugisengera tunagitegura. Kino gikorwa kirafise abantu babishigikiye, iyo aza kubasabasi wenyine ntiyari kubishobora. Reka maze n'inginge komite d'organisation y'itara ry'umuririmbyi deuxième édition, aho muri mubyaguruke mushike na hano kugira ngo abantu bababone, tubakomera amashimwe. Tuombea amashimwe mu izina rya Yesu. Baraberewe basa neza bari mu bwiza bw'Imana. Tunapokea kamati iliyoandaa mambo haya. Munawaona wanapendeza. Hawa ndio wanaunda kamati iliyoandaa kazi hii mnayoiona. Mubatunganize mikrofone kugira ngo umwe wese ari muri atubwira akazi kiwe. Tuwakabidhi mic ili kila mmoja ajieleze akituambia jina lake. Aba iliyo komite d'organisation harimo na Pastor Jonas, murabona nawe yicaye ariko arafasha bari kubasobanurira. Hii ndio kamati iliyoandaa mambo haya pamoja na Pastor Jonas ambaye anatafsiria wale wageni wetu. Igikorwa cy'itara ry'umuririmbyi mu Burundi ntibibaze mu kintu cyoroshe. Niyo mpamvu Imana yampaye cyangwa yaduhaye abantu b'ibyamuntu bashobora kudufata amaboko kugira ngo badushigikire kino gikorwa gishobora gushika aho kugeza uno munsi. Na watu wazima wa kunisaidia katika mawazo na katika maandalizi fulani ya huduma hii. Kugira ngo bakuhanure ariko kandi igihe cyose cy'intege abari mu banderi intege. Ni ili wamshauri na wakati wote anapovunjika moyo hawa ndio wanamjimarisha. Aduhere hano kugira ngo bagende baratwigira. Yesu. Tuanzie kwa baba huyu ili atueleze kwa jina. Itara ry'umuririmbyi. Ari ikivugo tushaka tugisubiremo neza. Bwana asifiwe sana. Itara itagira amavuta ligirane. Kazi iliyokuwa na mafuta inazimika. Abandi ngaha twagiriwe ibakwe bwiza. Wenye wako hapa tumepata nafasi nzuri. Umuherezi yabashize mu kibanza cy'abaka. Kuhani amewaweka katika wakati wa wengine. Yabashize mu kibanza cy'abakitara. Bisobanura yuko bari ngaha bose baraka.
aliwaweka katika nafasi wanaowaka taa. Itara ry'umuririmbyi Wote mahali hapa wanawaka. twishura ry'aba ryaka. Itara ry'umuririmbyi, itara ry'umuririmbyi. Je nitwa ku mazina ya Eliasi. Imana ibaheza. Haleluya. Nanje amazina nitwa Nadine Ingabire, nkaba ndi umwe mu bagize komite itara ry'umuririmbyi. Murakoze. Yesu ashimwe. Ndabagumbiriye mwese mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Ku mazina ni Dr. Jeanne Karenzo, nkaba ndi umwe mu bateguye iki gikorwa, nari nshinzwe igikorwa c'amasengesho. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Nitwa Berinye Nahimana. Nagiriye ubuntu bwo gufatanya na bene data kugira ngo by'ukuri itara ryake kandi rimurikire n'igihugu. Mwami Yesu abahezagire. Amen. Yesu ashimwe. Mazina nitwa Harerimana Don Israel, nkaba ndi umwe nk'umuhuzabikorwa coordinateur w'iki gikorwa cy'itara ry'umuririmbyi. Imana ibahezagire. Cyo kwimbaza no gutazira Imana hamwe n'indirimbo z'ubutumwa bwiza muri kino gihugu cy'ubururu. Itara rimaze kwaka hano iwacu dushobore kudomekera n'abandi kuko Kristo yaduhamagaye kugira ngo dushobore kuba umuco w'amahanga. Turafise ibikorwa twihaye cyangwa twifuza gushikako. N'ibyo bikorwa bimwe muri byo ni guhimiriza cyane abasanzwe barongoye abandi haba mu mashengero, mu migwi n'ahandi, gukoresha cyane cyane indirimbo z'abanditsi n'abaririmbyi b'abarundi kugira ngo ishengero cyangwa abenegihugu bashobore kumenya ibikorwa byacu. Twashimiye gukorana kugira ngo ingufu zacu tuzishyire hamwe, aho umwe atahora ashika turi kumwe. Twizera ko byose bizoshoboka kandi bizogenda neza. Mu migambi dufise niyo gushigikira cyane cyane bano baririmbyi, haba ku mbuga nka za YouTube n'izindi zose zisanzwe zikoresha buno buhinga bwa promotion cyangwa kwamamaza bino bikorwa. Twasanze umuntu wese akora ku giti ciwe, ugasanga umwe arihara akiyambara, ariko ubumwe bwacu turizera ko tugiye gushigikirana kugira ngo umwe wese ashyire imbere mugenzi we, kandi turizera hamwe n'Imana ibyo bizoshoboka. Turifuza yuko turonka inzu ihinyanyura umuziki wa gospel kugira ngo byorohere cyane abaririmbyi bacu kugira ngo bashobore gusohora indirimbo bitabagoye, haba ama-audio cyangwa amavideo yabo. Icyo ni kimwe mu ntumbero twifuza gushikako muri kuno gushigikirana. Ariko kandi kino gikorwa kitagira amasengesho twasanze kidashoboka. Ni nayo mpamvu twifuje iminsi yo kuza turakorera hamwe kugira ngo dushobore guhanurana, gusengeranira no gufashanya muri bino bikorwa. Akaba ari nayo mpamvu twifuza kubaka n'igicaniro cy'umuririmbyi, ahantu dushobora guhurira nk'abaririmbyi, abashaka gukompoza, abashaka gusenga, abashaka gukora ibikorwa byose bijyanye n'ivugabutumwa mu ndirimbo, ibyo bigaheza bikabafasha. Turifuza kwegeranya indirimbo nyinshi z'abarundi zagiye zirafasha abantu, tukazihuriza mu gitabo kimwe nk'uko tubona kandi tukagira n'igitabo cy'indirimbo z'abaririmbyi b'abarundi. Uhoraho Imana ntibazotuma bikunda. Banyakubahwa bakozi b'Imana, banyakubahwa baririmbyi, banyakubahwa shengero, banyakubahwa abantu mwese mukoraniye hano, ibyo ni bimwe mu bikorwa twifuza gushikamo nk'itara ry'umuririmbyi. Twaramaze gutangura ibikorwa bimwe na bimwe nko gukorera hamwe indirimbo, kuko twabonye yuko muri buno bumwe dushobora gutezanya imbere tukongera tugashika kure. Kino gikorwa abatashoboye kwiyumva amazina muri ku mutima turabakunda kandi turabazirikana, abakunzi ntibaherera mu mubindi.
munyemerere kano kanya dushimire Isidore Bayahaga tumuha akano ga certificate de reconnaissance ingene batubaye hafi bakadufasha. Reka dusabe komite mwese mushike hano, komite mwese mwashobora gushika hano mudufashe muri kino gikorwa. Bariko barashomanga we n'umutandukanye wiwe umwamikazi wiwe. Mutwemerere bateri mumenye yuko kano kavuye ku mutima w'urukundo no kumenya igikorwa cyiza mwadufashije. Mutwemerere dushimire kugira kabiri Edouard Misago yadushigikiye akadufasha cyane mu kwitanga muri kino gikorwa. Imana yo mu ijuru ibandanye kumuhezagira. Nawe ino certificate de reconnaissance tuyimuhaye kugira ngo amenye itara ry'umuririmbyi mu Burundi turi reconnaissant ku gikorwa cyiza mwadufashije. Twagira dushimire umutumire wacu Rose Muhando mu gihugu cya Tanzania, yamye aturi hafi adufata mu mugongo aradushigikira mu bikorwa byose twama dukora. Yaravuze ngo abarundi mwambereye icyitegererezo nanjye ntegerezwa kubashigikira. Niyo mpamvu mubona afashe urugendo rurerure akaza aje muri kino gikorwa. Nimutwemerere dushimire ubwa nyuma umwe muri komite d'organisation yagerageje kutuba hafi kuva igikorwa gitangura. Ijoro murango murazi ko twari kene bw'igitoro hamwe yaremera akahagirenge, ariko igikorwa c'Imana murabona ko cyagenze neza. Yaremeye kwitanga hamwe agenda n'amaguru, ahandi naho ukamwirira ko ari muri bino bikorwa. Kino gikorwa nticamworohe, ariko mw'ico gihe cyose yabandanije kwihangana no gushigikira kino gikorwa. Nawe ni Don Israel nitworonka ingene tugushimira, ariko iyi certificate de reconnaissance ikoye ikimenyetso cy'uko wabanye natwe. Imana ibahezagire cyane. Haleluya. Reka dukore Imana amashyi tumwakira aze. Haleluya. Aca tubwire kandi adufashe kuri zibiri, ariko kandi n'imponjo turaza gusubira kumwakira. N'imponjo mu ndirimbo zibiri n'icyo atubwira kiri ku mutima. Dukore Imana amashyi menshi tumwakira. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah tena, hallelujah. Amina. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kuwepo hapa siku ya leo. Sina mambo mengi, lakini nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya tamasha hili. Na sio tamasha, lakini ni ibada na ni utukufu wa Mungu mwenyewe. Jambo hili linampendeza Mungu kama nini? Biblia inasema, tazama ni vema tena ni vizuri ndugu wakae pamoja tena kwa umoja. Waimbaji wakae pamoja tena kwa umoja. Kama kuna jambo ambalo linafurahisha Mungu ni kama hili. Hatuwezi kuimba na Mungu hatupata.
kuririmba mu gihe Imana atamusabane dufise. Hatuwezi kuimbia watu wengine na huku hatupendani. Ntidushobora kuririmbira abandi bantu kandi twebwe tudakundana ubwacu. Ahubwo ni ururimi guhera kakandi. Acha kukubali kushindwa ni wiga ujasiri. Kwenda kunanirwa ni mwitwe abakunesha. Hamjajua mwe watu mnaimbaka mchuni. Nimwani yuko mwebe mwarabirigireza. Kuna nchi nyingine uimbaji huu na uimbaji neema. Hari ibindi bihugu kuko kuririmba pahano ubwo bari kumuhura. Lakini mimi kulitaliwa. Ariko mwebwe mwagihugu. Basi itoshe kusema. Birakwiye kuvuga. Tunainuka hatua nyingine. Turashaka kuzamuka dushira Burundi mu Yesu. Unajua Burundi sasa hivi itakuta East Africa hapa. Murabizi Burundi tuko tunarolea East Africa. Huwezi kukuta mwimbaji superstar wa Burundi anasikika Tanzania, anasikika wapi? Hakuna. Nta muririmbyi yabaye urangira ngo hano mu Burundi yumvikana mu gihugu cyo muri Tanzania ntawe. Hebu mioyo yenu iwe na uiruke. Reka imitima yanyu yumva gahinda ibabare. Mwambieni sasa imefika lazima tuinuke. Uvuga igihe kirageze kugira ngo natwe duhaguruke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana nakuta yaliyomo juu yangu. Ati kugira ngo kwagusigwa amavuta anashyize kuri jewe. Wataona hayaache Burundi. Atayavuga se Mungu arudishe ile wingu Burundi. Imana igarukane chama cy'ubukiza ku Burundi. Bwana Yesu asifiwe. Ni waombe wachungaji wa Burundi. Reka sabe ahunge Baba zangu, babyeyi bacu, msipowaambia waimbaji ukweli, nimutabwira abaririmbyi
Amen. Unajua nikianza kuimba hapa tutafanya vurugu. Ati tutatoka kulini ndio viongoro weka. Nilikuwa naomba kwa heshima kubwa. Ati na sale kuchua hiyo chini. Sisi tukiwa na tamasha la Ronalini. Ati tuende hiyo tukize itera mkiangu. Viongozi wetu wa serikali wanakuwepo. Ati mame mnogozi siki mkorobaha. Pasipo maono. Ati ataelewa. Taifa huangamia. Ihumu kiyo. Viongozi wetu wa serikali wanakuwepo. Ati nikonga yuko abaongozi tuko mwao na wanaobaha. Tunaomba kwa unyenyekevu, mimi ni waombe. Ati tunasafireo kumcha uvi. Ni waombe mabishop walioko hapa. Tunasafira mabishop walioko. Niombe wachungaji walioko hapa. Tunasafira mapastor walioko. Niombe viongozi waheshimiwa wa serikali ya Burundi. Tunasafira viongozi sio kiruhu zilihano. Walioko katika ili tamasha hapa. Wali mlikiyo kitero. Kwa heshima kubwa na wasihi. Mchua yoshishi ya ninize. Wakiinuka watoto wenu. Ama na wali bila haku kama taifa letu limeinuka. Inyumu chani kizolakishizwe. Nakwenda zaidi kuombea walimaji. Tunasafira na nini. Kisha aliko ndo niimbe. Acha niimbe. Bwana Yesu asifiwe. Sitaimba, nataka kuomba kwanza na waimbaji. Ushaka ashaka abavuze kuse asengera barindi abanikaniye nabuge n'ababishop hamwe n'indongozi z'igihugu zoba ziri hano hanyuma caririmba.
Tunakuingiza mzee. Utufungue. Useme. Utufungue. Useme. Utufungulie milango. Tukuulize jambo. Sema tena na sisi tupate kuinuka. Jambuze kwa mwanadamu tushinde. Unaye mamlaka ya kimbingu. Rozi kukuse. Ukifunga duniani. Yomba ya kisi. Na mbinguni vimefungwa. Ukitufungulia duniani. Alikufungulia kisi. Na mbinguni tunatufungulia. Nikusifa Bwana. Nikusifa Bwana wa imani. Nakusifa jina la imani. Wafungulie. Wafungulie milango. Wafungulie miguu. Sema neno. Sema neno. Unajisikiaje mioyoni mwenu
wake umuririmbyi. Yes.
historia ya muziki wa injili hapa nchini Burundi. Mungu akubariki sana sana sana. Nami sina mengi ila niwashukuru. Kwanza kwa kweli nimeona vile mnanipenda. Kwa kweli kama si upendo watu hawezi kuacha kazi zao. Mmetupenda sisi kama waimbaji. Mungu awabariki. Muendelee kutuombea, tunahitaji kutuombea. Jeuri yetu waimbaji ni nini? Bila nini sisi hakuna jeuri. Maana tuwezi kukimbia miti wala mawe. Mungu awabariki sana. Asimama ulete ndisane, weka ashima mtume, ashima abantu bose baba inata. Imani ishimwe. Turashimiye abandi bose bari muri iyi gihe, turashimiye protocol, turashimiye abari mu buhinga bw'ibyuma, turashimiye amaradiyo, amateleviziyo, ama TV online yabanye natwe muri kino gikorwa.